nan jauah-jauah datang. Yang ambo tahu hari ko ado dari Pasaman Barat, ado dari 50 Kota, ndak salah, ado dari Kota Pariaman, kemudian dari Kota Bukittinggi, selain dari Kabupaten Agam sendiri. Jadi, nampak kebersamaan awak dan dunsanak awak sadonyo. Cuman kalau baco tu pun harus pakai kacamata je mesti. Mencatat. Pertama sekali, para peserta, salamaik datang. Alim ulama lai kamari. Cadiak pandai jo kawan-kawan. Hati di dalam taraso sanang. Kan ado komen, kan? Hati di dalam taraso sanang, dapek basuo di dalam kini. Di siko taragak dilapehkan. Lah lamo bana indak taribo, lai indak tataruang panabangan. Lah lamo bana kito indak basuo, lai indak barubah pamandangan. Kito bapituah baandai-andai, buliah pambagian nak samo rato. Ambo badiri bukan dek pandai, tapi lah izin dek nan basamo. Kito bakumpua, tuo jo mudo, di Lubuak Basuang, tampek basuo. Sabalun dibukak kato-kato, jaweklah salam dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makin banyak jo assalamualaikum tu, makin nampak keakraban awak. Bapak Ibu, alhamdulillah, dengan raso terima kasih, dengan raso ingin bersaudara yang kental, dengan raso ingin kebersamaan awak salamo ko, mungkin bagi masyarakat mancaliak para tuo-tuo awak ko dicaliak hanyo sabalah mato. Yang sabananyo kito di Minangkabau, apapun jua, apapun itu, pasti awak akan batanyo ka yang tuo-tuo. Nah, dengan kesempatan iko, ambo cubo untuak badiskusi jo Dinas Kebudayaan, terutama jo Bu Ranti. Bu Ranti, baa caronyo supayo ambo bisa maundang dunsanak-dunsanak ambo yang jauah-jauah di dalam satu kegiatan, di dalam suatu silaturahim,